2 nas this xwb, tsis tau hauj lwm li. 2 nas this li cas na, tsis paub luag tej kev sab li. Koj nws sab? Sab los mas, cas tsis sab lawm. Koj puas paub na, nrog nej pw ib them tas, sab npaum nkaus li ib tug txiv neej yawg dhia 9 kis lus mev no los cas. Tiag ntag? Tiag lauj. Yog li ces koj mus nrog lawv sib tw. Tw dab tsi? Sib tw dhia los mas. Koj saib, koj dhia 9 kis lus mev kev nyuam tas 2 nas this xwb na. Ua ntej thaum wb yuav sib yuav, kuv tus txiv nws hais rau kuv hais tias wb yuav ua ib lub neej zoo nkaus li hauv movie. Thaum ntawd kuv ho tsis nco qab nug tias nws yog movie dab tsi. Tom qab wb sib yuav tau ntawd kuv mam li paub tias nws yog movie sib ntaus.